Mejuah-juah, senina ras turang, Shalom. Salam sehat dari kami. Salam tedeh ate man bandu kerina ngawan perpulungen GBKP Bida Ayu Batam. Lebih 15 tahun me bage kita la jumpa. Tapi genduari jumpa kita arah jaringan enda guna banci erpejege ras-ras. E maka, mari sibuat waktunta guna banci ngorati Kata Dibata i bas PJJ minggu enda, 19 seh 25 Juli 2020. Mari, ope sioge Kata Dibata, siorati alu mbages, ras kita ertoto. Ikataken kami bujur man bandu Tuhan, i bas keleng atendu, si enggo pejumpaken kami ras kekelengen kami kerina ngawan i perpulungenndu, Mamre, Moria, Permata Saitun, bage pe anak-anak, radu ras kerina pengurus PJJ, pengurus kategorial, bage ka pe pandita, pertua diaken, ras emeritus, ras kerina keluargana, o Tuhan. Ketedehen kami banci jumpa i bas PJJ aminna pe i bas jarak jauh. E maka, Kam si ngelayasi ukur kami kerina, i bas kami ngorati katandu. Perpulungenndu i GBKP Bida Ayu tetap megegeh, tetap paguh, tetap jadi saksi Tuhan, tetap cecarken kemalemen ate si rehna i bas Tuhan nari. O Tuhan, erpengendes kami, ersukuten kami i bas PJJ kami wari enda. Terpuji mulia Kam i bas gelar Yesus. Haleluya, haleluya. Amin. Saudaraku terkasih, senina ras turang, mari bersama-sama membuka Alkitab, Roma pasal 1 di ayat 8 sampai 12. Roma pasal 1 ayat 8 sampai 12. Kuogeken man banta, bagenda isina. Paulus ertoto ngataken bujur man Dibata. Perlebe, kukataken bujur man Dibatangku arah Yesus Kristus, erkiteken kam kerina. Sebab enggo embar beritana i belang-belang doni enda kerna kinitekenndu. Rusur kal kam kuinget i bas pertotonku. Dibata saksina maka kai si kukataken enda tuhu. Ia me Dibata si kusembah alu bulat ukur i bas meritaken Berita Si Meriah kerna AnakNa. Kupindoken man Dibata, gelah adi sentudu ras peratenNa, iberekenNa min kesempaten man bangku guna ndahi kam. Sabap merincuh kal aku jumpa ras kam, gelah kubagi-bagiken man bandu pemere pertendin guna pegegehi kinitekenndu. Maksudku, gelah ipegegehi kita pekepar, kam kupegegehi alu kinitekenku, janah aku ipegegehindu alu kinitekenndu. Amin. Senina turang, si jadi tema man banta, mesikel aku jumpa ras kam. Betapa rindunya, betapa inginnya aku bertemu dengan engkau. Maksudnya jemaat. Ya, jadi kerinduan Paulus kepada jemaat. Jadi, saudaraku, mari kita dalami bersama-sama. Saudaraku yang terkasih dalam nama Tuhan Yesus. Rasul Paulus sebagai seorang rasul sangat peduli sekali dengan setiap jemaat. Walau jemaat itu bukan jemaat oleh karena pemberitaannya. Jadi bagi Paulus, siapapun pemberitanya, siapapun rasulnya, kalau ada jemaat terbangun, bagi Paulus itu sudah menjadi sebuah kebanggaan. Termasuk juga jemaat di Roma. Paulus ingin sekali bertemu dengan jemaat di Roma. Mesikel kal ia jumpa ras perpulungen enda. Erkiteken kai? Icidahken ndai i bas Roma bindu 1 ayat 8, nina bagenda, "Enggo embar beritana i belang-belang doni kerna kinitekenndu." Kepeken jemaat Roma enda terkenal ya, populer di mana-mana. Sampai Paulus pun mendengar. Nah, popularitas jemaat ini adalah imannya, ya, perilaku imannya, sikap hidupnya. Oleh sebab itu, Paulus akhirnya ingin sekali bertemu dengan jemaat itu, saudaraku. E maka, nina i bas ayat 9 me bage, Lenga jumpa, ya, arah toto lebe jumpa bage me ia. Rusur kal kam kuinget i bas pertotonku. Jadi ketika dia berdoa, jemaat ini selalu ada di dalam, ya, topik-topik doa syafaatnya, ya. Jenari nina pe i bas ayat 10, "Kupindo man Dibata, gelah adi setuju ras peratenNa, iberekenNa min kesempaten man bangku guna ndahi kam." Itu permintaannya. Betapa inginnya dia, betapa rindunya dia untuk bertemu dengan jemaat-jemaat yang ada di Roma, saudaraku. Nah, satu hal, mengapa dia ingin bertemu? Supaya Paulus ini juga bisa membagikan pemere pertendin, ya, berbagi, ya, pengalaman iman kepada jemaat. Dan ketika dia ingin berbagi pengalaman iman itu, sifatnya tidak menggurui. Ya, bukan karena dia rasul, ya, saya punya pengalaman lebih dari jemaat, oleh sebab itu kalian harus dengar aku. Bukan, ya. Paulus ini termasuk rasul yang sangat-sangat rendah hati. Paulus sama sekali tidak membuat, katakanlah, pemisah antara dia dengan jemaatnya. Jadi ketika dia ingin bertemu dengan jemaat, ateku mbagiken pemere pertendin, nina me bage guna pegege kinitekenndu, la ngenca kinitekenndu. Begitu dia. Maka dia bilang di ayat 12, dia tekankan, "Maksudku gelah ipegegehi kita pekepar. Kam kupegegehi alu kinitekenku, janah aku ipegegehindu ka alu kinitekenndu." Jadi, saling menguatkan. Begitu maksud Paulus. Karena masing-masing orang kan pasti punya perbedaan pengalaman iman, ya. Pengalaman iman Paulus sebagai seorang rasul, ya, katakanlah, banyak dengan pencobaan, tekanan, ancaman, dan kalaupun dia bisa bertahan, itu kan karena Tuhan. Itu bisa dia bagikan ke jemaat. Dan nanti jemaat akan bercerita lagi kepada dia bahwa sebagai jemaat juga kami punya banyak pencobaan, kami juga banyak persoalan, tapi ternyata kuat gitu ya, saudara. Jadi akhirnya saling berbagi pengalaman iman, saling menguatkan, saling meneguhkan. Jadi, bagem cara Paulus i bas paksa si e guna banci pekeke kiniteken perpulungen e. Ya, mesikel jumpa, jumpa ate. Cuma perban lenga jumpa, caranya apa? Ya, doa dulu. Jenari kai? Tulis surat. Bage. Nah, genduari enda enggo zaman penggunaan IT kan gitu ya. Ya, mulai kin pandemi COVID-19 enda, hampir semua bentuk pelayanan, hampir semua bentuk hubungan kita dengan keluarga kita sekalipun, itu lebih banyak dengan cara-cara penggunaan teknologi informasi. Ya, ada begitu banyak. Gereja kita sendiri ada live streaming, ada rekaman-rekaman video, ya, untuk jemaat. Itu kan cara. Lenga kita banci jumpa i gereja. Lenga kita banci jumpa bebas i rumah-rumah guna ertoto ras-ras. Dan tidak pernah menghalangi kita, saudara, untuk boleh saling menguatkan satu dengan yang lain. Ya, Paulus dulu tulis surat, dia berdoa. Sekarang kita sudah banyak memakai media sosial. Ada Facebook. Bayangkan kalau saudara ber-Facebook dan punya teman sampai 5.000. Wah, alangkah luar biasanya ini. Kalau saudara bisa berbagi pengalaman iman kepada teman-temannya yang lain, ya kan? 5.000 orang loh yang akan melihat, yang akan mendengar, yang akan menonton, katakan saja menonton, ya. Tulisan saudara, ya, atau foto-foto amazing saudara, atau juga cerita-cerita pengalaman saudara. Nah, ini kan bisa dipakai kesempatan ini. Facebooknya, Twitternya, IG-nya, ya, atau juga WA-nya, ya, video call, Zoom, Google Meeting, Duo Google, banyak banget, saudara. Jadi sebenarnya tidak ada penghalang, ya. Jadi rasa rindu kita untuk bertemu dengan jemaat, rasa rindu kita bertemu dengan keluarga kita yang jauh, mari kita pakai setiap teknologi yang ada. Jadi, ola kitik ukurta lenga gia banci sisalamen seh tan me bage. Ola kitik ukurta lenga gia banci kita duduk berdampingan, makan bersama, minum bersama. Ola kitik ukurta Lenga kita banci berdoa, bergandengan tangan, berpegangan tangan, me bage. Ola kitik ukurta, lenga kita banci rende, ya, gegap gempita, bertepuk tangan, melompat, bersorak-sorai, lenga banci. Tapi cara enggo bereken Dibata man banta i bas penggunaan teknologi informasi. E kang nai Paulus, ketedehen atena jumpa ras jemaat, ia tulis surat dulu. Bage. Gundari me lanai kita perlu nulis-nulis arah pos. Ya, je ketikkenndu, je forwardndu, je seh. E maka bujur ninta man Tuhan bahwa pada dasarnya, saudaraku, tidak ada penghalang apapun untuk kita boleh saling menguatkan satu dengan yang lain. Ya, di mana pun kita berada, tidak ada. Ya, katakanlah saya sebagai pendeta, ya. Ya, selama ini orang undang saya mungkin akan bergumul kalau ada orang dari Batam mengundang gitu, ya. Dari kampung-kampung lain mengundang. Enda lanai, "Pandita, kari berngi kita Zoom ya. Minggu depan kita khotbah recording ya," nina. Ia ntah kuta si apai, enggo aku khotbah, enggo begina khotbah ndai bage. Jadi, malah ini bisa membuat kita dilayani oleh banyak hamba-hamba Tuhan. Kita boleh menyapa saudara-saudara kita, ya, tanpa batas lagi melalui teknologi informasi. Jadi mari, senina ras turang, adi Paulus enggo ngelakoken si e nai me bage, mesikel aku jumpa nina, cuman adi lenga jumpa, ya, banna lebe tulisen bage saja, kita pe bage. Ya, tedeh kel ate me bage, enggo sitedeh-tedehen, enggo ertindih-tindih tedeh ate e. Cuman lenga kita banci jumpa, bage saja ngenca. Nah, i bas si e maka rajin-rajin kita buka WA, rajin-rajin kita membuka Facebookta, rajin-rajin kita guna ka nulisken, nuratken, engkirim kerina hal-hal si positif guna banci membangun pekeke kiniteken keluarganta, teman-temanta, hamba-hamba Tuhan, ya. Jadi bagem, Dibata masu-masu kita, PJJ-nta sendah boleh menyemangati kita. COVID-19 tidak menjadi sebuah alasan untuk kita tidak saling menguatkan satu dengan yang lain. Pengalaman kinitekenndu pegegehi aku. Pengalaman kinitekenku pegegehi kam ka kerina. Jadi mari berbagi, saudaraku, mari saling mendukung dan saling menopang. Kita percaya kuasa Tuhan tidak boleh dibatasi oleh apapun. Terpuji Tuhan Yesus, mari kita berdoa. Bujur melala Bapa si ni Surga, i bas kataNdu enggo seh man kami, tangkas terang man kami, labo lit alang abat kai pe si erbanca kami banci pegegehi kiniteken senina turang kami. I bas masa-masa pandemi COVID-19 enda, alu teknologi informasi si iberekenNdu man kami, jenari kami banci saling menyapa, saling berbagi, saling menopang, saling menghibur. Pasu-pasuNdu kami, Bapa, gelah penggunaan teknologi informasi la ncedai hubungen kami sada ras si debanna. Terpuji mulia Kam, i bas gelar Yesus. Haleluya, haleluya. Amin. Senina ras turang, terpuji Tuhan Yesus. Sampai bertemu lagi dalam PJJ selanjutnya. Shalom.